Como el nuevo chairperson del Peace and Order Council na Región 9, prioridad ahora del alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar amo para combate con el pirata na la mar bajo el area of responsibility del ciudad y del entero Región 9. Este después según el cuantos mga incidente de seajacking na mara del mga cercanos provincia del ciudad y el más reciente amo el matanza con 8 mga pescador na Siromon Island, costa este parte del ciudad. Konsentra kita con este, hindi lang kasi sa for Zamboanga City but for the region, and we will be calling a meeting of all the regional Peace and Order Council members from the governors and the city mayors to discuss issues that also affect them, such as the MILF camp in Tungawan and then the issue perhaps of kidnapping in other areas of the region. What is apparent here na diaton sitwasyon ara successful el operations against kidnapping, bombing inland and zero casualty during the firecrackers, pero ta observa kita ke na lamar di aton ali parte na Basilan y para que na syudad ta continua sa mga pirata. Ah, según con el alcaldesa, hindi lang concierne del gobierno local en este clase de mga asunto, siendo afectado también aquí el entero Zamboanga Peninsula. Esperanza según él junta con el mga oficiales del diferentes mga provincia na rehiyon para discutir acerca el campaña contra pirata. And we will be calling a meeting of all the regional Peace and Order Council members from the governors and the city mayors to discuss issues that also affect them, such as the MILF camp in Tungawan and then the issue perhaps of kidnapping in other areas of the region, and our joint and combined effort in coordinating and helping with the police and military strengthen our peace and order programs in the city and the provinces in Region 9. Mientras tanto, y habla la alcaldesa, kay como el chairperson del Regional Peace and Order Council, marching order con el del presidente Rodrigo Duterte, amo para continuar con el pelea contra droga prohibido. Al presidente ay apela lang kanamon para suporta el programa y pelea contra el grande problema de la droga prohibido. Y aquí también na syudad, ta intensifica kita el programa por medio del Oplan Tokhang, Double Barrel Alpha, y tiene también initiativo si Dr. Agbulos, el Cambio Vida, pero hindi lang también este tiene Duterte program ya hace el diato na mga doktor de Zamboanga City Medical Center. Y habla el presidente, aloka sila 2 billion para ang mga medisina lang que ayuda con aquellos mga drug dependents kay tiene best por causa del droga prohibido ta kedegat sila apektado el dila pensamiento, no, y por causa de este necesita sila antipsychotic medication. A mediante con este, alegre anuncia la alcaldesa kay hindi incluido el ciudad de Zamboanga na top 10 mga lugar na entero país que bien infectado ya na problema de droga ilegal. Mismo el presidente Duterte según él ya anuncia con este cuando manjunta sila ayer na Manila junto con otro pa mga alcalde del otro mga syudad na país. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.